Voilà les vrais gars, comme vous le constatez. On a gagné un nouveau plomb pam pam. Donc ici, beaucoup de gars, beaucoup de personnes me demandent quoi de neuf. Alors là, je vous demande de partager cette vidéo pour informer les Guinéens à Dakar, pour soutenir notre frère. Comme je dis, notre frère qui est courageux, qui est bien, qui est gentil, qui aide tous les Guinéens, qui est ensemble avec la jeunesse guinéenne. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, nous sommes dans un boutique de nouveau jeunesse guinéen encore. Vous savez, quand on dit jeune Guinéen, c'est quelque chose qui est lourd. Hara musiɓɓe wonɓe la ndarude, Paykun Saare no hewti Six Avenue Shop. Six Avenue Shop ɗo non, ko e nder Pular woni ko yewta. Sanzay, sanzete watta ma kesi. Kono woni ɗum. Ɗo ka nder place ɗo ɓe wi'i, hay si tawi en ɗi jiwo yani exemple. Sa ari ɗo kamɓe ɓe wawi renouvelugol ɓe wattana ma kesum. Paɗe no woodi, conci no woodi, piiji fof. Andi buy aray ɗo, hara ɓe anda ko honno ɓe heɓirta conci, woɓɓe kadi iwa e dans les pays occidentaux, ɓe ara ɗo, woɓɓe kadi iwa e Lagine, ɓe ara ɗo, hara ɓe faala conci ko ɓe watto. Hara non ɗin conci ɗon ko conci de classe. On faamine? O andi Paykun Saare si ari nokku goo, o haala e goonga kan o feƴƴa. Awa ɗo non en fonday. Si mi labano ka mi watano arde ɗo ka. O e taw, o soodoy kilo tewo ko mittu kooƴe. Les gars, je vous demande de partager cette vidéo, s'il vous plaît. O yii, on andi min kala ka yiɗon lan ko gikke, e teddungal, e faamu, e pinal, e wondugol e jama on. Sukaaɓe ɗo wonɓe ɗo, andi non mo kala e yer mum. Ɓe wi'i, innugol faalaaka ko heɓata wanaa mettere sekko. Sabuna sa yii jiwo, ɗa andi an e o jiwo ɗo, wanaa on clash. Sa nani gooto ɓura goɗɗo ko fenaande. No ɓurdaade, ɗum ɗon c'est Dieu qui a fait. Donc, dans stratégie, dans ces boutiques, on invite les jeunes Guinéens qui ont des pognons. On acca hakke, min nalde yeeyo ɓen kafe ta aru. Ko goonga, prix ji mun no ga. Faut installer le cœur, s'il te plaît. Voilà, min naali yeeyo ɓen kafe ta aru de. Pantalon no fuɗɗi ɗo 10 000 francs. Ɓurɗo on yombude ka. Ka ko jelu? Owe, e naya aynu ɗo fof yo aru, arɓe o ara. A, a waɗay sabu kadi ne. Ko ɗum ko yaɗi mettitami. Ay menen Guinéen, ay sa sooda e ɓeyda. Aha. E ko non ɓe janfike en ka tewu ɗo de grand. O taw o menen de ko tuma men ñaami o si men wowla. Yo, a waɗi non fii yo mi wowlu. Ay ɗo. Jiwo. Ar ñaame. Fii Alla. Fii nen ma e baaben ma. Tawul mi natalan yiɗuma, mi natalan añuma. Ari ga mi lando ma goɗɗum. Jooɗi ka jullere ɗo. Jooɗo ka jullere. Ar ñaamen fii Alla. Taw tew ɗo fof ar ɗo. Wi'a haari. Haray a katini lan. Jiwo tawlu mi kan tun. Yo, ƴetti ɗon. Andi gorko e jiwo si ñaamidi no foti, ha? On kay waawa waɗde en fof publicité on. Ñaami. Ari no labiraɗa. Eh, taari non. Sa inni ɗo a haari aɗa bonni programme an on. Mi yiɗa ɗum min. Ko woɗa an on non ka wonke. Min juuɗi an ɗin ko fii yo jiwɓe ñaam. Kala ko mi heɓi ka aduna ɗo ko fii mo. A faami ka? Kala rabiraaɗo wa ma ko fii ma mi yangoto. Ta jaɓɓo hay gooto an ñaama ñaamete. Merci way. Ñaamu. Kala innuɗo menen ko menen e jiwɓe ɓen gollidata. Ah! Jokken fii jiwɓe ɓen, selen fii payle ɗen. Kala arɗo ɗo no moni, yo Allah sunno e yitte jahannama. Khalidina fiha wona ko luttoyta. Parce que ɗo, min mi ara ɗo fii yo gooto mono. Musiɓɓe iwrooɓe Lagine, wujjuɓe mbuuɗi ka gouvernement, arɓe ɓen Sénégal no faala conci de classe. Mi holla on bitcoin on. Vous allez voir. On va pas dire, mais je vais vous montrer. Alors là, j'allais voir des marques. En marque. Voilà. E ari, ari ga, ari ga adda conci on. Min paɗe fof ko Air Nike, ko ɓuri mi welde. Annduɓe ɓen marque. Voilà. Mamoudou. Voilà. Min non, si Allah jaɓi, kala paɗal ngal wattuɗaa mi ɗon ɓortotaako. Ay haray ko publicité halda. Kala si o ɓorni lan ɗo paɗal, mi ɓortotaako ngal. Mamoudou, ar pompana mi yeeso an. Ar pompa yeeso an ngon an kadi. E Allah. O hay fina. O ɗo arde o pompa yeeso an ngon ka. Si min gulama, ara o pompa yeeso an ngon, mbaɗu mi kupa vidéo on. Oh, po, po, po. Ah, c'est quoi ça? Ara pompa yeeso an ngon ɗo, an ngo yoora. Mi jaɓata ɗum. Min a yangantola. Na fii ka jooma kaalisi. Joɗɗa ka yaasi ton accaa mi nder ga. Ara e ɗo pompa yeeso an ngon ta haa ngulen ndin iwa. Fe, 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 fe. Ina kay kilim. Ma mi kupa. Yimɓe buy nodday lan fiya mi waɗan ɓe publicité. Min mi alaa golle ɗum buy. Mamoudou, ar ɗo pompana mi yeeso an ngon to. Pompana yeeso ngol langula. Mais a doit jombude. Kel mi huɓɓiran ma. Anta mi ronko heɓugol ɓen ko hannde non a woni. Hannde he. Hannde mi haalnay ɗum jama on. J'ai tout fait pour gagner une femme. A doit jombude. A jombi, a heɓay ko pompana ma yeeso ngon. Eh, Mamoudou. Aɗa annda menen marié ɓe fof ɓe maquillé. Ah, an a jombi? Ɓe jombi kam. Pourtant le compagnie ngal dari ngal mi annda mi heɓa ɓeyngu. Yaltini jama on no mi wayi ni taw ɓe yiyam mi moƴƴi. Anndi jama on annda, anndi woɓɓe falte la yawaade ɓe yay kam jooɗi. Ɓe annda kam bandiru koy. Mais la, mi haɓɓa ceinture on. La première des choses ko lubuten taw wattiɗa. Non, yaltinan taw ɓe yiyam mi anndi payle buy falte teskude. Non, il faut que ɓe annda taw ko lubuten. Hannde policier jo darni mini o faala dogude. Holluɓe taw. Wattiɗa taw Lacoste Versace. Artu. Ari. A géant, hein? Eh, ari, ko ɗum anndi, saka mi jomba e juwaro ko juutuɗo. Ari. Ta mono. No, oɗo na fiyannoma ko an jannde de, kanko raɓɓiɗi. Oɗo mo raɓɓiɗi. Ah, na raɓɓiɗi. Ok, mes gars, je vais essayer de vous montrer les choses de plus Armantine dans notre pays, Teranga, le pays de Macky et Sonko. Donc, venez, je vais vous présenter Six Avenue Shop. Et voilà. Quand il parle ce nom-là, ça romantique ma voix. Mon gars, quand je te parle de Six Avenue Shop, sache que c'est pas de n'importe comment. Regardez bien. Six Avenue Shop, wana fi Rastamani birdi birdi on. Donc là, vous allez découvrir beaucoup de choses. Sa yiltindiri ɗo annda na Snapchat ni. Mon gars, faut me montrer, je vais le montrer. Viens autour de moi. Hannde, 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 hannde buy no monani lan Dakar ɗo goy. O anndi fii on ɗum. Min haaju an alaa e groupe. Haaju an alaa e jije birdi birdi. Haaju an alaa kadi e tampuɗo mo ɗaɓɓata. Sabu nan sa wakkilaaki mi faalaaka ma tan faale fiya. Mi draga ka kadi jiwɓen parce que a draga ɓe tun ɓe fuɗɗo addugol ella. Mi ronko heɓugol alaa e financé walla copine. Kono on mi faala o yewtude fii Six Avenue Shop taw. Ɗo taw ko ati kon ɓe wi sa yiɗay yiɗan mo maa on. Mamoudou himo ɗo, o golloowo, wakkiliiɗo, wallayɗo. O ɓornay payle, o ɓornay kadi jiwɓe. Non, non. Là, c'est pour juste les hommes. Mais mi mari wonde t-shirt pour des filles aussi, hein. Tu vends pas les habits pour les femmes. Particulièrement. Particulièrement. Mais toi, no woodi anndu, no woodi Non, non, femme direnta. Tu vends pas les habits pour les femmes. No woodi rewɓe ara ɓe yiɗi hoore maɓɓe, ɓe wattoto t-shirt comme genre t-shirt mo wattotoɗaa, c'est normal. Ah, ko ɗo bonnuɗaa. Yalla faala ma Adam. Rewɓe on a yeeyanta fof. Rewɓe fuɗɗi no la mari rewɓe honno à côté ɗo rek. Telen o parti ɗo fof ko rewɓe. Na ɗum ɗon. Min mi a yeeyatta rewɓe ɓen fuy. Mi yeeya ɓe kam. Mi yeeya ɓe de. L'essentiel ɓe aru. A addude mayde bene on ga. No mayde bene, non, non. Kon ɗum conci rewɓe woni. Conci rewɓe t-shirt rek. T-shirt? Ay. T-shirt comme ça, rabbu mo halla ma ɗo t-shirt. Debbo mo anndanaa hoore ma, on mo waawi mo wattaade. Oɗo ko debbo hombo saloto wattagol mo? Rewɓe? Ah ouais. Gorko ko watti, anndi o, rewɓe no waawi wattaade ɗiɗo. Ah ouais, Gucci Game. Ah, ko Gucci. Eh, c'est la marque. Ok. D'accord. D'accord, y a pas de problème. Voilà. Mais non, haalani yimɓe ɓen ko lubuten ko wattiɗaa ko. Na paɗal miskino wattiɗaa de. Ah, ɗo kay na paɗal miskino ne. Na paɗal miskino ne. Ay talon, c'est du double talon. Mais non, ta yeggude kadi ko lubute wattiɗaa. Kono anndi min ko ngal paɗal ɗo welini. E ɗeɗo ko fii menen MC ɓen quoi. Togguɓe ɓen? Ay. Menen ko ɗe sooriɓe Lagine wattoto. Nigga my life. D'accord. Voilà. Enen te Jordan 4. Jordan 4. Ay. Ɗeɗo no heɓa ga fiya. Ah. Taji ɗin fof no woodi. Ko wonɗo kon, c'est des juste échantillons quoi. Waaw, mais sang bi. Naka mu gën? Maa ngi lay siyaar. Waaw, jox ma si ko. Xam naa ne instant yi jaay nga lépp. Min ko ɗe ɗo. All Christian Church. Kaa xool fii. Ɗe ɗo no welammi. Ah ouais. Mais pay ko anndi ko laɓa boy. Kay ɗe ɗo kay no welammi. Wonde a salata rek, mais anndi ko laɓa. Keɗa sikkude ko mbalaare. No wonde a salata, mais anndi ko laɓa. Ɓe huɗa ɓe faltola sabutude. Say comme borni e. Regarde-moi. Oui. Regarde. Versace. Waaw, dama waaw, ci sa part rek ma fay la, li ma nar a jëlee sa part, ma soxla part yàlla. Comment tu me trouves? Non, non, ta yaltin ɗum on ɓaawo. Sina ɓe annday ko couleur honɗum wattiɗa. Ci ɓe faala yo ɓe anndi. Couleur caleçon on quoi. Jippinto lekki on. Iran a yaali Lil Wayne. Ha? A yaali Lil Wayne. Sina ɓe annday couleur caleçon mo wattiɗa. A faala mi hollude? Hein? Ok. Mais gars, ɗum ɗo kadi ko fii honɗum, ko fii min. Non, voilà, parce que anndi wonde saare nden haray no wuli. Il faut que wonde yaha plage walla. Min mi wata wattaade. Ha? Mais ɗum ɗo ko fii sa waɗa e détente ma rek. Parce que menen anaconda wi ngi no njanɗi toro. No fof no wawi ɗuman, no waɗi protège nder quoi. Waɗi protège hara anaconda ngi. Jogoto fof kala ko woni nder ton. Jogoto mati, moteur ma ngi nder ton. Ah oui. Hara ngi meminota. C'est que normal. Soɓe. No mari protège, a enta? Hollan. Mi holluma protège o no nder ga. Wo protège no ga jogotoɗo anaconda. Protège o. Ya ko oɗo wata nangude. Non, si nangay. Nangata. Ko ɓoggi non. Mais sang bi. Sang bi akama am sey jini rafet sax. Voilà. Wo le numéro téléphone. Allô? Ok. Le numéro de téléphone, c'est très simple, mes gars. Je vous dis ici, mi waɗanta non goy fo publicité. Parce qu'il y a du monde qui me suit dans la vie. Mes gars, Six Avenue Shop, sans jeter Watama Keso. C'est pas un mot de passe qui est là. Je vous dis, c'est sincère. Ɗo non, lantaro kala Guinéenjo wonɗo Dakar ɗo, aru ɗo, sooda. Sa soodi, a yottini e innde an. En heɓay pourcentage, dolokkoy tatoy kala ɗa mari gootum, pantalonji tati kala ɗa mari goɗɗo. Donc, sa soodi o ɓeydante. Piiji makko ɗin ko original, na pakoti. Donc, ce que je vais vous dire, ɗo yon yaw gauche à droite, are ko neɗɗo mon on soodanon mo. Terto ɗon gañaniindi. Haray ko wano ɗum ɗo mi faalno ngandintingol fii Six Avenue Shop. Ko e nder Medina ɗum woni. E musiɓɓe, ko ɓeynata ɗo non, si seri ma yari beere an kadi fii mo ganja, son fottoy mo kala ara no jogii elan. Ka posindira non. Tu déconnes, je déconne. Tu me laisses message, je te laisse message. Tu me ignores, je te ignore. Tu déconnes, je déconne. Mais Six Avenue Shop, hein, Adama, tu vas voir. Et puis Bitcoin, non, là-bas, hein, mon gars. Vous voyez? Ɗo kadi pantalon ji no woodi. Aduna no sansana neɗɗo. Wo kala ka tampuɗa ñande goo. Ouais, tous les casquettes. Andi woɓɓe sikkay casquette ji an ɗin ko Amérique iwata. Ko ɗo mi ƴettata. C'est lui qui me donne des casquettes. Des casquettes originaux. Vous voyez? Ko kanko jonnata lan casquette. Et puis je vous dis, même Wally Seck s'habille dans ces boutiques. Wally Seck. Eh, Iba One, hein? Singom. Singom. Il y a beaucoup de gars, hein, je vous dis. Vous comprenez pas. Si t'as fait la Yugol Wally Seck, Cardo. Habib Fatako s'habille dans ces maisons. Même Gianni Alpha était ici, non? Ouais, Gianni Alpha. Gianni Alpha, c'est Frobel était là. Donc ici, dans cette boutique, c'est pas pour les faux types, c'est pour les vrais gars. Donc dès que tu rentres ici, là, mon gars, tu vas savoir, yes. Ɓay tun honno, paykum saare ko ɗo wonta addi mo. Ɗum non lanni haala quoi. Non, min ko ɗo mi ɓornoto. Kono Mamoudou, Ɓe jiwɓe wonɓe lan ndaarde fof, mi ronku heɓugol ɓen ngo. Hannde ko ɗum taw addimmi ɗo wolangol ma. Hannde non, wo numéro on ko jelu? Numéro on. Ah, ok. Ah, ɗon mo no faala noddude leer mo faala. Faala waɗa e WhatsApp, page Facebook on kadi no ni 6 abonnés, page Instagram on. Et comment je vais faire ici, là? Voilà le numéro de téléphone. Vous voyez le numéro de téléphone? Voilà le numéro de téléphone. Voilà son numéro de téléphone. Vous le voyez? Comme vous le constatez. Voilà le numéro de téléphone. Voilà. Voilà, ko na yaade ko page 6 avenue Laurent. Ok. Minute, j'ai mélangé. Nijaay, boobu baax na trop. Voilà. Ah. Voilà. Ici, vous pouvez voir toute l'actualité, tous les trucs comme il faut, comme habitude, comme souvent, avec Six Avenue Shop, ko fii fop. Hay gooto ta ittu hoore mum. Ko torotoɗen ɗo non, tous les Guinéens à Dakar, d'être ici parmi nous. Donc, aron soodanon mo conci ɗi. C'est une grande boutique, hein, regardez. Yo, o wi'i ko jiwɓe tun arata ga. Aleykum salam. Comment vous trouvez Six Avenue Shop? Oui. Mais parlez, madame. Mais dul. Ay, cuta mi ƴakkati won taw. Mi haali seeɗa, mi ñaama seeɗa. Voilà. Très bien. Ɓe ko ƴiye tun waɗi ɗo. Madame, vous ne voulez pas parler? Non, c'est que dama ragal daal. Ragal, c'est quoi? C'est quoi ragal? Ndey. Maman, waaye ñu ma la ko si ñëw na. Wàññi la amul fii. Chers Guinéens, chers compatriotes, c'est pour vous dire, Six Avenue Shop ko huunde moƴƴere wondunde e nafa. Sa hewti Six Avenue Shop, sa naati nder ga no ɓuuɓi jip. Et ce que je vais vous dire, ha? O clim huɓɓata Dakar ka woni wo. On yii? Ɓuuɓi jip. C'est normal, hein, patron? Comment vous trouvez Six Avenue Shop? Avenue Shop, c'est bon. Ka waɗo o bore ne? Ko non ko ɓe piranta sarno. Il y a des bons yére. Waxal. Nice. The clothes nice. C'est bon. C'est bon. Ouais. E honɗum kadi? Et quoi encore? Comment vous voyez les dalles? Il y a des chaussures très bon. Mamoudou. Il y a des casquettes. Oh. Jooni non, buy yaay o bitiki ɗo ara no faala waɗugol siga ɗum. Comment tu as créé Six Avenue Shop exactement? Ah, mais c'est simple, hein. Voyez? C'est simple de. Alaa secret fof, sina on tigi ko yo wakkilo ɗum. Wakkilo comment? Parce que wakkilagol kadi, y a des méthodes comment se courager. Ko on tigi wakkila rek. Waɗira honno a wakkilo a honno? Wakkilo, ɗaɓɓa place, investira, golla, mais c'est tout. Ɗaɓɓa paykun saare wona ɓaawo maɓɓe. Maman, qu'est-ce que je peux te dire, moi? Min ko si mi ari ɗo ko ya jonnan conci mi watto mi yaha. E goɗɗum e goɗɗum goo kadi. Ko jontalan kon ko haalata ɗo, a jaɓata e mi haala ɗo. Donc, les gars. Yo mi won tun ɓaawo paykun saare. Lande a faltaake inde ɓe haala inna paykun saare goɗɗum no mari boutique, mais. Honɗum? Eh, Adama. Mi haalaali. Ah. Mi haalaali, mi haalaali. Honɗum haalɗa? Min mi alaa bitiki de. Mi haalaali. Ade, accu ta ɓe ara ɗo ɓe bonna ɗo vitre je ɗen, ɓe sikka ko min jeyi ɗo. Accu. Les gars, les gars, Six Avenue Shop, c'est pour tous les gars, tous les vrais, de Guinée à Dakar. Je vous invite de rejoindre Six Avenue Shop avec de plein succès pour l'avenir, pour la jeunesse, Donc, mes gars, avant de vous dire au revoir, j'aimerais aussi vous dire quelque chose. Alaikum salam. Pourquoi vous êtes sur Sixth Avenue Shop, mon gars? Eh, sama boss. Pourquoi aujourd'hui vous êtes sur Sixth Avenue Shop? Pourquoi vous êtes là? Pour acheter des habits. Comment vous trouvez cette magasin? Elle est magnifique. Elle est adorable. Elle vous rend beau. D'accord. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, là, c'est pour vous, c'est pour tous les Guinéens. J'appelle la jeunesse guinéenne de me rejoindre sur Sixth Avenue Shop pour des biens, pour des vrais. Je demande aux jeunes Guinéens, pour ne pas que ça soit trop tard, essayez de nous joindre Sixth Avenue Shop pour plusieurs trucs. Donc, le numéro de téléphone, c'est 78 148 38 88. 77 148 38 88. Donc, avec Sixth Avenue Shop, ça devient des miels et des lourdes. Vous pouvez alors encore constater sur tous les sites plateformes, sur Sixth Avenue Shop. Haray ko ɗum wonnoo ko addi en ɗo kadi. Il y a beaucoup de personnes aujourd'hui qui me posent cette question parce que si ɓe yi'ii lan hara lan là-bas, lan foti, voilà, je suis dans ma voiture. Voilà, je porte des Louis Vuitton, des casquettes originales, des chaînes originales. On me demande une question, pourquoi tu n'es pas marié? Alors aujourd'hui, ce soir, je vais essayer de vous répondre parce que là, je parle pas de l'actualité guinéenne, je parle de Sixth Avenue Shop. Mais love, je vais vous parler de love. Ɓe wi'i, si a yi'ii goɗɗo jombaali, haray no woodi ko waɗi. Kono ay on lanndike, on lannditike, hannde mi haalanay on. Si tawii hiɗon humpaa. Yeah. Sabu na ɓe innooɓe fof yo mi jombu. Ko honno wallirɗon lan fii yo mi jombu taw? Avant que on bouge sur ça. Ah, maa ngi cool. Yeah. Ay, ay, buy hannde no maƴa tun no inna ma ya jombu. D'accord. Vous connaissez mon vraie histoire? Moi en personne que vous voyez. Inna ma sa jombaali, tu n'es pas responsable. J'assume beaucoup de responsabilités. Mais qui et quand, qui sera ma femme, moi? Ko hombo woni on debbo? Mi haalana on ɗo caractère makko. Si elle écoute moi, je m'adresse à elle. Elle va vous écouter encore. Menen worɓe ɓen, men yaha e ka baaruuji, men yaha ka loungeji, jiwɓe ɓen yi'a men. Men jalana ɓe, men siññino. Men faamina meɗen yiɗi ɓe. Kono ɗon anndi, men yahataa ka baar ton men jomba jiwo. Walla men sooda ton, o yara beere men jomba mo. Ça, c'est un. De deux, moi que vous voyez, je suis pas un homme matérialiste. C'est-à-dire, pour les femmes de diaspora qui pensent que moi, je vais marier une fille parce que tu es en États-Unis, ou tu es en Londres, ou bien tu es en Europe, je m'en fous de ça, c'est pas mon genre. Moi, cette fille que je vais me marier avec, une fille intelligente, une fille qui pense à son avenir, une fille qui n'écoute pas les blabla, une fille qui a un objectif réel. Cette réalité qui va la briller, cette réalité, le respect. Hein, je dis pas la beauté, mais la beauté m'attire. Une fille romantique qui sera toujours dans les plateformes. Vous comprenez? Une coach. Une fille qui sait que oui, c'est Paikoun Sarre mon mari. Et quand elle te voit là, tu sais que c'est la femme de Paikoun Sarre. Quand le jour et quand elle arrive, vous les verrez trop pressés perdre tout. Alors, vous qui pensez que je vais pas me marier, je vais me marier. Mais avec qui? Elle qui pense que je suis moi-même et responsable de moi. C'est pas parce qu'aujourd'hui, Paikoun Sarre, il est sur les sociaux médias, ou Paikoun Sarre, il est dans tant, tant, tant. Voilà, Paikoun Sarre est déterminé dans ses idées. Un jeune qui sait qu'est-ce qu'il veut, un jeune qui n'est pas con, un jeune qui n'est pas têtu, Mais l'avenir montrera qui est vrai, qui est faux. Donc c'est juste pour vous dire, mi jomba e na mi pede. Kono mo mi jombata on, kanko tigi o ara e tun anndon ko kanko ni. Hara musiɓɓe wonɓe lan ndaarude, c'était juste pour vous dire, Six Avenue Shop, c'est pour tout le monde. Femmes, garçons, hommes, fop. Mo kala yo aru, waɗa contribution mun on ɗo, ça va vous donner de lourdes et de poids. Ka, kono yiruɗa Six Avenue Shop on. Ɗay koye jiwala baal. Six Avenue Shop on no moƴƴi ka. An a yiɗa Facebook, a yiɗa WhatsApp ka. A yiɗa Facebook, a yiɗa WhatsApp, alaa e nder ɗum fof ka. A yaata e bar ka. A yiɗa heɗagol piiji birdi birdi ka. An ko yiɗuɗa ko gollugol wona tranquille. A ko siga ma men jombata. Janngugol, janngugol tun. Ay oɗo sa jombi mo addi ka suudu, o andi jiwoyno e o TikTok e Facebook, ko ɓe feni kon. Hi? Jiwɓe no ɗo ɓe waddindirte e ɓengu ma, hara ɓe anndaa mo. Ɓe yiya ngal payngal saare hanki, mi yiino ngal Luxion, mi yiino ngal Almadi, ay, jonnon sa heɓi ɓengu ma alaa Facebook, alaa TikTok. Na hara ko ber ko yaltinɗa mo o yi, sooda télé moƴƴuɗo waɗa ka salon. Kono ko naɓiti ko wi connaît tout, reste toujours célibataire. Femme connaisseur reste célibataire. Ça, c'est moi qui vous dis. Femme connaisseur trop là. Femme qui connaît tout. Femme qui connaît tout le monde reste toujours célibataire, mon gars. Célibataire. Femme indépendante. Hein? C'est ça, hein? Femme indépendante reste célibataire. Tu seras pas marié. Vous comprenez? Tu seras pas marié. Femme en uniforme. Femme qui connaît tout. Partout elle connaît, savent qu'elle restera toujours célibataire. Pas mariée, pas des enfants. Parce que tu te crois beaucoup. Tu sais que la vie d'une personne, c'est un petit temps. Alors moi, je bouscule pas les femmes pour vous dire, si tu dis que tu connais tout, tu restes toujours célibataire. Alors toi que j'attends, bientôt, un lot pour toi. Paiko Sare sera bientôt en Istanbul. Donc la vie des personnes qui sait beaucoup de personnes. Donc les gars qui sait vrai, Istanbul nous attend. Je salue Ada, ma chérie. Je salue Ada, mon amour, ma chérie, mon amitié, ma passion, Ada. Et elle qui était en Dubaï, elle est encore là où vous pensez. Donc, il y a quelqu'un que je dois prendre ici. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui veut justement, je le prends dans mon live pour que la personne parle de Six Avenue Shop? Si, no woodi goɗɗo, no woodi goɗɗo wonɗo Kédougou. Il me dit, est-ce qu'il peut participer? Moi, mes gars, moi, je vais me marier franchement, mais les filles sont tellement... Sophie, bul ubbi sama pochette. Pourquoi? Pourquoi tant de patience? Pourquoi tant de love? Mamoudou, tu peux nous montrer, moi je vais couper la direct. J'espère que tu as de nouveaux bagages que les gens doivent voir. Mamoudou, pourquoi à chaque fois tu me poses des questions, pourquoi je suis célibataire? Fii honɗun landantoɗaa lan? Tu le mérites pas. Hein? Parce que tu le mérites pas. Je mérite pas d'être célibataire? Mais il faut que mi ɗaɓɓana ma bunɗo. Bunɗo? Wala mi alaa ɗum. Hein? Ah, mais a jaɓaali, a jaɓaali jombude moƴƴude. Bal. Un gars qui vient te prendre. Juste un peu, les gars, vrai. Je vais vous dire. Mais donc, page tun, page Samaka. Allô? Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ii, ça va? Nala toon. Ɗay jam, an kadi a yeeya conci ne? Waaw, min na Côte d'Ivoire ga mi woni. Abidjan. Abidjan, Abidjan, ça va? Ah, Abidjan ga mi woni, nala toon. Yantu. An, acci mi lando ma grand. An ko jiwo hombo faalɗa jombude fewndo ɗo? Jiwo façon on ɗo? Non, min déjà mi jombino min. Ɓengu ma on no wayi? Ko daneejo, labaɗo, o laba moƴƴa. Imo ko Facebook? Non, naa ko Facebook de. Yami jombi mi ari. Adi jomba ka Facebook. Yo, mi suutata, no hulɓini. Onon ɗo heege ngen heƴata e mon, onon muññe. Ɓeyla ɗo wata ñaamude ɗo. Eh, Mike Musare, e mi tunu ɓe ñaama seeɗa. Ko nganndi si a wata ñaamude aray ko naafitaagal. Min miɗa wiya invité men de. Min mi yiɗaa noddinkinagol, anndi min ko reedu an ndu ŋaninimmi. Ah, reedu goɗɗo ndu ŋaninaama quoi. Non, mais jom e witigol Côte d'Ivoire, Côte d'Ivoire, ya sala yen. A faala jombude? Non, men jombino, neeɓi men jombino. Asi fane aki asien ko. Na? Aleykum salaam. Na on jaaraama. On alaa toon. Jam tun ko ndaarirton mi. Ay woɓɓe ina wota on ndaara. Ɓe ñaamude e yimɓe ɓen bete. Ɗum ko e naafigiyaagal tawa. Menen kadi men no weli ha ɗon. Ɓaygu Sare. A yenna no woni. Yo ar ñaam. Est-ce que o ñaamata? Holli men ko wonɗa ñaamde kon, parce que tamit men ñaamtama. Eyno. Eh, ko tew. Yo mi yawa o ten. Min mi huɗaaka goy. Min ko teewu e ko nanditata ɗum ɗo. Ko menen huɗa quoi. Ah, woɓɓe innay Paykun Saare no huɗa wala barki, hara non yiyata ɓe ñaama teewu aduna. Non, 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 men mi anndi Paykun Saare ko marɗum ɓanno, ko marɗum barki. Ami vidéo yi ma ni le, ɓe on tigi ndaaray. Ala Abba kadi, yewtu moƴƴano, mais manti warata, abba mi walla ma oto alal ngal. Ah, manti warata, ndaar ɗo oto alal ngal, lan huɗa ha kono lan mari oto ayi. Non, ko Paykun Saare marɗum barki. Eh, ngal oto alal ngal ma de. Ko payngal labangal ngal. O kadi so ngari ko enen woni ɗo. En gollay. Eh, yo mi yaw golla. Ay. No anda gollude. Abo mi ambosa lan ka. Mi ambosa ma. Eh. Ala problème, aru. Ano? Ay, ay, mi ambosa. Ano, si lendu may, a jonna e jelu men dara. Me yaay toon. Awa, onon Côte d'Ivoire fof lan yiɗi on nan. Awa, minen kadi ono mi yiɗuma moƴƴa non. Kono waajotoɗaa gorko mo jomba, abbita ɗo e waynude. Kono waajotoɗaa gorko mo jomba. Na? Kono marɗaa ko waajoɗaa gorko mo jomba. Ah, en tout cas, on tigi wakkilo jomba. Ɓay aɗa si waɗen jomba, pigi seytaane ɗin foolay. Seytaaneeji ɗin foola, a laɓɓinay, seytaane foola on. Eh, a ɗon a kooli ɗon seeɗa. Ko goonga e yo wowlu. Parce que alaa goonga e wowlu. Waɗooɓe vidéo ji ɓuran ma. Parce que min mi jomba. Waɗooɓe vidéo ji fof ko mbo ɓuran ma. Ko payngal saare. Payngal labangal ngal. Mo innima bila koro wiya. Ay, na ɓeya. Na? Min ni mo innima ka bila koro ko yaynu ben on tigi tun ara yoɓondiri. Wa ko ɗum ɗon dey, ko Paykun Saare. Merci, yo Allah merci. Paykun Saare, ko Paykun, ano, ko Paykun Saare, ano, barki gin, no de, ano, tende ɗen fof. Ka Paykun, Paykun barki. Ay, ay, Oustaz Jammeh on, ay, men daade ma. Ɓeɗen ga Côte d'Ivoire, men suivi ma moƴƴa hen. Eh, min kadi, min awa invité, wonde o, ya, mi yahay Côte d'Ivoire sabu mon. Ba Paykun Saare. Ça va? Ça va? No marsude? Ça va, ɗa e jam? Ɓuttino, ɓuttino ɓuuɓi. E ngalen peeñane Dumbuya ka na birdi birdi on de. Peeñani ɗon Dumbuya mi nana. Mi feeñanay mo. T'inquiète pas, ta hawju. Ah. Awa jokke ñaamugol ngol nani. Eh? Sa yawti kam ñaamata ɗo mi huɗoto. Wi quoi? Aha. Min heɗi ma. Non, mi wota lobde. Abbe nani, abbe, allo? Abbe anza o mi ƴetta woɓɓe kadi. Ar, ar, andu wiɗa. Paykun Saare ngal payngal labaangal. Paykun Saare ngal payngal labaangal ngal nanndaade a paylo. Abbe, abbe ka woɗɗiti. Kono way grand, ça va no marsude? Mo welde, no fewndi. Hiɗa sutii mi moƴƴa? Hiɗa reenin mi? Ko gertogal ma ngal mi faala. A gerto mi on ñaamude ɗo de. A kono na ñaamude. Ko teew. Ma, to naati ko birdi birdi. On taw arde ni. Gambia. English. E ɓee ɗoo ko Gambi woni e ndaarde, e pi aduna no yurmi ɓe. An anndi mi wayri on ƴettude, ñande goo mi ƴettay on. E, ici, y a pas de femme? Oɗo lan ari ka bitika men. Ici, y a pas de femme qui va me parler ici un peu là. Hein? Quand vous voulez intervenir là, un peu petit peu là, avant que je vous laisse. Parce qu'à 20 heures, il y aura une live forte. Je veux une femme. Et si tu veux me contacter là, tu peux me contacter direct. Adama. Adama, y a pas une belle vie ici qui va venir intervenir. Eh, jonnan Kleenex ji ɗin grand. Comporte ya yani ma. Ƴetta o grand jo an ɗo, artiste jo amen on, Abi Fatako. Abbe mi invita ɗo Abi Fatako, mo mari piiji buy ɗi o waɗanta en. Grand ƴettu ɗon ma en, min ko min e Abi Fatako kafi polo. Grand jon no wela lan ɓuri ko woni o. Abi Fatako, le grand artiste guinéen. Ɗan, o ari goy ko bitik ɗo. Neɗɗo moƴƴo laaɓi reedu ama. Are Ousmane ko petit artiste, comme petit commerçant. Grand Habibou na petit artiste de. Are Ousmane ko petit artiste, comme petit commerçant. C'était en 2015 comme ça. Le Guinéen veut voir Abi Fatako. Ah ouais. Abi Fatako, c'est un grand artiste, hein. Hakkunde Allah. A yimude, a yani faɗɗa. Grand Bibou. Faut venir ici, way. Abi Fatako ko grand artiste. Je te dis, hein, il a beaucoup de singles aussi. Bientôt, il va vous livrer un bon clip. Si Allah jaɓi. Ɓernde laaɓunde poyi. Woni ko huunde, woni ƴere makko, mo yiɗaa sama kala. Sama kala? Yiɗaa ɗum fes. Ah, Grand Habibou yiɗaa sama kala ne. Mi invitana en Grand Habibou ɗo ara o waɗana en ɗo single welɗo. Hakkunde Allah. Je l'aime beaucoup. Il y a beaucoup de personnes qui aiment Abi Fatako. Abbe mi ƴetta ɗo siɗɗo an goo nani. Je vais prendre un de nos familles là. Ah, worɓe no ɗuuɗi o. Tous les garçons qui veulent. Et pourquoi je peux pas vous prendre, mon gars? Habib, ko erreur gooto tun o mari, o yiɗaa sama kala. Gonga makko taw. Ɓe yettaaɓe Sal no waɗa barki duwanii men. Yette Sal jo huɗaaɗo ala. Je vais bientôt me tirer. Ah. Ok. Je vois beaucoup de personnes qui veulent intervenir. On ɗon. Ah, allez-y. Allez-y, on va parler vite fait là. Est-ce que mi neɓal ɗo? Les gars, je peux pas vous joindre. Il y a Ibrahima qui nous demande de nous appeler. C'est juste pour vous dire Six Avenue Shop. C'est un truc très fort. Allô? Payngal labangal. Ya, grand. Lalama. Oui. Est-ce que oɗo kaka connexion? Wowlirde e ma Facebook on jaɓata. Ari a darike. Ah? Payngal labangal ngal. Oui. Eh, ça va? Nan? Ça va bien. Ngal la Liberté 5 ɗo. Liberté 5. Liberté 5, terminus Liberté 5. Terminus Liberté 5. Nya. Yo, bàyyi. Yo Allah waɗu barke e ma. Juura barke e ma. Jox ma bagage yi, jox ma nii, ma dem. Allo? Bàyyi wax, bàyyi xaalis bi, nga jox ma, après nga calculer. Ah? Jox ma ñaari fani ko. Ñaari fani ko, 700. Waa, indi. Payngal labangal ngal. Yeeyu, yeeyu, yeeyu. Mo yeeyaali marsin, tala yiɗi onon ɓe sukaaɓe wakkili. Ɓe aray ko yo ngar ka bitiki ɗo ɗa. Conci o yiɗi. Gloria. Soda non. Eh, non kam men cippoto ɗon neɓata. Ala, pantalon ji no woodi, tolokkaaji, ko iwri tun. Ak ñaari pot bleu bi. Wanne men du'a, du'a. Ay, Allah waɗu barke e mon. Amin, amin. Lana waqfir lana wa Non, dañuy bàyyi xaalis bi nga calculer. Kala ko hulɗaa yo Allah tande. Ɓii lanɗo. Amin. Allah defe laamu. Sa laamu ko Allah okkore jam. Amin, amin. Hanga, ta du'a non ko arta yeeyen. 1400. Waɗana on ɗo ligne bant soda gooto mi okka ma ɗiɗo. Eh. Yalla juuri barke ma haa maaya. Amina. Danne ma bone. Amina. Danne ma bone. Ko yo bone ko non kadi no to yo Allah. 3200 la. Waaw. Non, non, ëpp na boobu de. Awa, yeey. 1400. 400 plus 600. Waaw. 1400. Ay, juɓɓe ngalaa ƴawde, min mi yaynani. Oo, bye bye. Comme y a pas de best femme. Kono innete? Ceerno on. Ceerno on. Ceerno Safiyu. Safayiru. O anndaa innde makko ne? Non, mi woni anndaa innde makko, kono o windi ko innde konto, ko Ceerno wiyetee. Aw, Allah waɗi o anndaa innde makko nde, c'est pas possible. Eh, vous me retrouvez aujourd'hui à 20 heures pour des thèmes et des termes. Mais non, non, il faut que ƴetta mo. Il faut que ƴetta Ceerno. O ƴawa ko ligne. O depuis naane mo noddude mo. O depuis? Oɗo kadi wo ko Ummu Sal, wo je suis là. Ko kanko woni Ummu Sal. Mais Ummu Sal jo ɗo ko on boni. Min mi ala. Ummu Sal on ko an anndi mo. Anndaa o de. C'est pas. Ami yango. Awa naate yalton. Les gars, franchement, moi, on doit arrêter là. Ouais, c'est bien à venir. Franchement. Mamoudou lan labaa de, hakkunde Yalla. Regarde-moi tellement que je suis beau. Top! Dalay boy. Ƴettanan grand jam Ceerno Saado. Awa yo ñoƴƴo wa. Depuis Kédougou. Kanko ko wattata kon fof. Ko ɗo sotto. Ko ɗo ƴoota. Hehe. Awa hannde, hannde ko hannde. Hannde kadi. Six Avenue Shop. Sans jeté wattama kesi. Nana ñaama kadi banane. Yaran client men ɗum. Ñaama kadi banane. Eh. Duniya mu fahama. Woɓɓe ndaarira ma fii ɓe yiɗu ma, woɓɓe kadi ndaarira ma fii ɓe mette. Adama. On peut connecter un imbécile. Rasta, how are you? Fatigué, mon gars. Yare énergie nani. Mamoudou, jakkata o tew. Les gens de Côte d'Ivoire, je vais venir chez vous. Inchallah. Amin ko façon ñaameteeji ɗi fof mi ñaama. Yarta beere mi fimata sisa. Tu vois, moi, je suis un gars très simple, très romantique de son love. Fimata, yarata, ƴakkata. Ah, kono mi yaafotaako kadi. Kono non on ɗum. Non. Honɗum? Kadi mi jokkata. Kono non. Kono non mi jokkata kadi. Anda fimata a yarata. Fimata, yarata, dekkata, dekkinta. Ƴakkata. Yahata ko woni o. Ah, kono non. Kono non on ɗo. Kono non on ɗo, no annduɗaa ko woni. Kono annduɗaa ko woni. Awa, yaalɗo de na yaccudu ɓe ɗo e kumpa. Kono non. Kono honɗum? Kono dara. Wallahi fu sala ko ɓe faami. A woni ɗo goɗɗum goo tun ara a tooña. Hakkundan e suɓaaɗo. Billahi wallahi tallahi. Wondira e kaamilu. Kala sikkuɗo ɗo wolay ko mi anndi e ko mi annda. Min pour rien absolument. Y a personne qui peut dépasser ma limite. Je vous jure. C'est comme ça, on me tacle tous les jours. On m'accuse. Adama. C'était juste ici en passage, hein, sur Six Avenue Shop. Pour les gens qui veulent acheter des vrais gens. Regardez. Lix. Lix. Hop, hop, hop. Je t'aime beaucoup. Il y a plusieurs comptes dans ce monde, il y a plusieurs tétis encore dans ce monde. Avec Six Avenue Shop, on reste des numéros meilleurs. Amadou, ko nde tuma invité ten no Wally Seck ko. Ɗen ñande ara jamma on ko yo aru ɗo waɗa rang. Wally Seck o ara ɗo me jemma jemma o arta ga. Min ayo ari ɗo e 5 heures du matin yo aru. O ara ɗo nde jemma jemma. Mais way tum Paykun Saare no arde ga, ala problème. Je veux que les Guinéens me voient avec Wally Seck pour encore taper les jaloux. Eh, Katigi, franchement, je vous aime beaucoup. J'étais juste là. Oɗo tun ayo mantila mi ƴetta e mo. E ɗa mari ko ɓeynata kon kiridan. Kon ɗum kiridan gollirte. Menen, amen ɗo ko comme genre aljanna, aljanna peso. Kala ko o kaya fof bindi. Aljanna? Aljanna. Awa, wal kiridan. Aljanna peso. Yo. Ɓaygal ngal. Teddinay lan seeɗa. Ɓaygal ngal. Allah juuru barke mo. Amina. Ɗon ɗa waawi du'a. Ɓaygal ngal. Ɓaygal ngal hay yiɗa ngal tawa ngal fof ko ngal mbuuɗi quoi. Hakkunde ma Allah. Eh, ndaar ɗum ɓanndu ndu no henti oto laaɓungal. Sans souci quoi. Wata mi jombu ka, mi wonir ni ta goɗɗo addananɗo stress ka. Ah, ɗum noon kay mo so heɓi tan haran hula, haran hula hay fus jombe. Si men heɓaali no? So heɓaali o acca hannde Allah jonni o wo. Ko jiwo on ɗum faalaɗaa, façon on ɗum faalaɗaa yo mi jombu. Jiwo ukkitiiɗo ka yollitiiɗo? No, jiwo marɗo respect. SP, kon won ɗum? Respect, respect. Respect. Ɓawo jiwo ɗon e. Aɗa wona jiwo birdi birdi. Jiwo birdi birdi no woodi? Ah, ɓe moytotooɓe yaasi moodi maɓɓe yalti. Ah, ɓen kon no moytorta. Yo, kam mi ɗaɓɓunoo ɗo. A riiwa joɗa me, ya. Gonga ma. Eh, ɗo continue ɗo. Ɓe moltotooɓe si moodi mum yahi, naamu. Ɓayga sare, ɗo non ko arde yiiten. No wowluta ko fuɗɗa. Ah? Ɓe rewɓe moltotooɓe si moodi mum yahi, ɓen kon no wi'uɗa? Ɓe non kay, ɓe non ko foron foññe non. Jooni non si tawi moodi ma waata soodude ko faalɗaa kon fof. Eh, no ronkata. To ronkino. Eh, no ronkata. Ɓaygal la ɓaygal la. Allo. Oy. Ko min no ɗo. Si Allah ma walla mi jeejima, si Allah walla ŋuuti faalama huutugol huuti no ari ɗo a bante no sonji vrai, billahi wallan fi Allah. Fi Allah ma mi jeejima, mi noddima ɗe balɗe ɗo fof, fi Allah wallan. E ko honno de faalnoɗaa yo mi walle? Mi yejjiti, anndi numéro ji no ɗuuɗi. Fi Allah, fi Allah, mi jeejima fi Allah. Sa yimi ɗo noddude ma ko ɓay huuti no aani fi Allah wallan. Ko honno non faalɗaa yo mi walle? Ko paasi. Paasi honto? Si hewtugol Lagine. Ah, Lagine, ko honto wonɗaa? Bisaawo ɗo, ko min nodduma o hecciti hanki. Ah, goonga ma, ko an tori paasi ne? Ko jel daynuɗo iɗa faala? 30 000. 30 000 francs CFA? Ah, jooni mi noddoyte nan. Mi jeejima. Ah, ala. Mi jeejima fi Allah. Awa, awa. Fi Allah ma. Awa. Ah, lan heɗi ma. Ah, ɗen heɗondiri. Ko ni dey miñan. Allah addu ko naɓete. A saare no yoori. A paasi ko hootire ala. Ala. On waɗa programme. On waɗa programme an e Dumbuya. Dumbuya ko en beebi mo. Eh, ay no ɓen ni ɓe faala kay maade haray. Il faut pinka aada. An kadi kono inoɗa fii Dumbuya. Ah, Dumbuya, minen miɗa waɗande ma rabbanaaji ɗin de. En tout cas, heddotaako. A welii langoy, billahi. Rabbanaaji ɗin non ko bimbi e ñalorma e kiikiiɗe e 2 heures du matin. Ñande o waata to. Ñande non Allah ruttata rabbanaaji ɗin, mo reeni ɗi, ɗi fof. Rabbanaaji addanki wo, o hoore wona fiɗeede. E, jooni, ay non jooni mi labaama ka. Eh, non, na ɗum pay nga henti, sans problème, sans souci. Dara la Liberté 5 ɗo. Liberté 5. Réseau makko on woni boni ka o wontiri ɗon. Musiɓɓe an wonɓe landarde o saa'i ɗo, mi rewno ɗo tun fii hollugol shop. Ala, réseau makko on. Réseau makko on moƴƴa, moƴƴa. Lan yiide ɗo wuuri, wo ko wuuri UFDG. Wuuri Dalaba. Tandeejo. Les gens qui vont intervenir peuvent envoyer une invitation. Juste pour que je vois vos invitations, comme ça je peux vous prendre. Yeah. Juste vous allez aujourd'hui avoir de chance. En parlant avec moi, mes fans et mes abonnés. O aduna on ko fewndi ɗon. Anini lan. Franchement, merci. Non, peut-être il n'est pas dans le bon endroit, quoi. Je vais l'inviter un jour. Il va venir nous dire bonsoir, les gars, et les hommes et les femmes. Donc, je vous aime beaucoup. Que Dieu vous protège et vous love. Franchement, je vous aime. Franchement, grâce à vous. Beaucoup qui insistent pour intervenir. Awa. Aya, mi haalane haala. J'ai beaucoup de travail. C'est un vrai combat pour la démocratie. Merci. Merci et courage. Awa mi, yo mi haalan on haala. Ils sont beaux, mais beaucoup sont vilains. Donc, restez avec nous sur Six Avenue Shop. Tous les Guinéens ici, je vous demande de venir rejoindre cette occasion. Voilà, il y a une belle fille donc, qui nous aide à vendre ici. Voilà. Mamoudou, donc avec Six Avenue Shop, c'est original, hein? C'est original, hein? C'est 24 heures sur 24 aussi. Bismillah. Cogoti. Si ɓe ari kadi, haray fof ɓe ari kadi ko maɓɓe, ah. Goɗɗo huɗo pirita, goɗɗo huɗo coggu. Yonde taw yo, eɓe hula yeegol mo ko moƴƴa rek. C'est la qualité. Et la quantité. Pas la quantité, c'est la qualité. Ah! Ah oui. Mamoudou. Neɗɗo ndeno timma neɗɗo, il faut que o waɗa jikku neɗɗo. Ka. Yes. Voilà, ndeno wona neɗɗo, il faut que wona jikku, waɗa jikku on. Ara wattali hoore ma kekuwal. Voilà. Neɗɗo ko waɗɗa hoore ma, woko ɗon Allah waɗata ma. Ah, woko no wanda. Ɗum ɗo ko fii meɗen, ko fii enen. Enen sukaaɓe. Voilà, enen sukaaɓe e maɓɓe fof. Neɗɗo ko yaɗa wo, ɗum ɗo tawra e ko respecté neɗɗo. Ɓay annde yimɓe fof no yiɗi Paykun Saare, parce que Paykun Saare ɓornoto haa laɓe. What business? How are you, my friend, my dear? Ɗa nana anglais? Donc, j'étais là en passage, hein. How are you? How are you, my bro? Me no talk French, I no talk French, no speak English. How are you? Hello. Na hello ko, how are you? How are you? Hi. Hi, bro. What's up? Yeah, are you okay? Are you not okay? Are you crazy? You speak bad English. Hello. Paykun Saare, you speak bad English. Yes. Baba. Na laton. Ko hombo ni? Jonnano jooma boutique on. Kan hombo, mi andi. Eh, petit. Hasta la vista. A ɲaama spaghetti. Ko Tamba. Yeah. Tamba, ça va? Ar ɲaama spaghetti. An ko, ko anndiɗaaɓe. Boy, ar ɲaama spaghetti. Ah, ça va, Tamba. Sorry. Ah, ok. Ah, mi noddita. Ar ɲaama spaghetti. Abe. Les gars, je vous laisse. Les gars, franchement, je sais qu'il y a beaucoup qui vont intervenir, mais kono ko komo joni, wo andaali on no gerdata. Inno yo ɲoƴƴu ka yin koy koy ɗiɗo e kolondiri ɗon. Koy koy ɗiɗo. Ko ɗo o ɲoƴƴata ɗo. A ɲoƴƴa e honno ko yimɓe ɗiɗo, ko ɗi koy koy ɗiɗo kolondiri ɗon. Eyi, no haa jooni. Noddu mo de, noddu mo. Min mi tippoto ɗo jooni, mi waɗi ɗo leer gooto, mi arno ɗo juste fii 1 heure, fii 10 minutes. Ha? Enen le accu waynondiren non. Ka yimɓe ɓen ɗiɗo kolondiri ɗon hino ɗo, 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 ɗo. Hino ɗo, ɗo ñoƴƴata, ɗo. Ko ɗo ñoƴƴata. Ɗo ñoƴƴata. Ɗo ñoƴƴata, ɗo, ɗo. Ok, ok. Ha! Banti ɓiwi. Acca. Ronku yiwde ka. O ikoloma di kalama. O yaali. Donc, mes gars, c'était juste un passage de flash d'une publicité de Six Avenue Shop. Donc, je demande tout un chacun de venir faire son contribution sur cette boutique. Alors, je vous aime beaucoup. Je compte sur vous pour remplir encore de plus notre visage. Donc, je vous aime beaucoup. Et on se retrouve à 20 heures ce soir. Bye bye.